Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni nikho hin houpi diu hile nungah Vasi Lhouvum ahin. Ama hi tulai tah a imite a dinga minthang mama le YouTube, Instagram le Facebook dunga viral pen khat jong ahin. Hiche video ho, short videos ho ahin sem a pat in aman jong inchen akisem tup tai ti hin thusoh akija in. Tunia hi ama hoilai a kona hung ham, ipi natoh ji ham, aban le hinkhoa koppi ding kampol keng nei kimu hitam ti ho hi aban neicha hung kihoulim diu hin tin na. Va nangin, ipi ham opening a kipan ding thu halkhat hin sei le. Hile kipa min tunia sermon tah hung thu hon hin na ngai cheh uvin lang, ipi thu eidoh hita, ngolna thu hita, ipi thu hita, ji kanei da, kanei lou dam thu hita, ipi thu hita. Ama na hin doh doh chu kei nasa hin bol te jeng ding hin mipi hon na ngai cheh uvin. Kipa ume Vasi, nang jong tulai tah hi inam sung uva dinga social reformer ti diham, ahilouva le entertainer ti diham khat nahin na. Kahet khel louva le nang hi followers hao pen jong nahi ding ahin. Ahoilang, hoilang hile na va. Hoilang ti vang chu kahi jou he. Ana hilou jong le ken kahisah nahi tai, ipi pi le. Ale na va nangma hiti hin introduction ti dan in na. Hoilai kho ho nahi a, hoilai na um a, ti vel hin sei temo. Ka kho vang chu kasei nom pon na, ka umna ka district toh, ka state hin sei ing kate. Kei Karbi Anglong district a ka um hin, state chu le Assam state sunga um kahi. Kum ijat nahi tam tua? 30 ho khi di bata. Ho na, 30 ho na. Yeah. Hiche jong chu sei nom kit lou na. Gai sap doh to di ha ta ho. Yeah. Na pen kum nahet lou ham? Ahile va nang, lekha ichan na nasim a, hoilai lai school na nakai ham hin sei o. Lekha vang chu kasim lou hi, school lang chung kamu anoi kamu kha lou. School na pum mu kha lou na. Anoi kamu kha lou chung bou kamu. Ahile va nangin na, hiche video, short video na, video chomcha cha nahin sem a, nahung viral hi, iti lai vel a pat nahin pan ham? Boi kipat ti 2023 na. Tua Sunday to gal lu um di kon cha kahin pan hi. Oh, ipi hoiche pen nahin sem a pat a hung viral ham? A viral pen ti di vang chu kahepon, kei vang hi, min eiha het na hi, kimi ta ka kimi la kona chu min eihin, kimi eiha het tel cha kona min long eimu da na. Ei tam sit nge ngong ti a ka um hi. Ipi thu a nahung kinel khau ham kimi toh? Oh, politics thu hi. Nangni jong politics na nabol tho dan ham? Nge. Ipi pen chet ham? Eiho sung kikah politics. Thadou le Kuki thu hi. Aman ipi sei, nangin ipi nasei na, Thadou le Kuki thu nakinel lou halkhat hin sei o mi, hiche viewers hon ana het na diuvin. Mi jousen het ta chu keini kinel na jeh chu. Koima hai jong um hi ve ta. Ahi chu, ahi jongle, halkhat hitia avel vel a het theina diuvin. Oh, keini chu aman hin sei a chu na, i sopi u cham, u Michael Lamjathang khu toh khun Thadou khu hin hou chem in na. Jong Lamjathang, nang hi Kuki sumang kigo, Thadou sa kigo nahi in na. Kuki hung man ni ni na Thadou bu chu jong pe a hin pe doh ding hi ati in. Chu ken kana ngai da ten kit hi kati na chu ken. Kuki le Thadou thakhat hi min von cha va hoi chu ken ham na ti hen lang na. Kuki kichai Thadou kichai di ti sei le chu min, angai je kahet na jeh chu tulai social media ho a min Thadou chu, Thadou nu bu sing son sing sin ho a bou hi adang kihi poi na. Tua them asei ti a chu, na kingai ma kit na hi chu, ama nong, gin jat banga, ama nong, a video scan na an sem a chu, Thadou di, Thadou sing son sing sin ho a bou hi hin ti kit chu, ka gin jat bang banga chu na. Ahin ti kit chu, a chu. Ama chu kihisat lou na. Mi chu ma koi a Thadou chu, Thadou jong pe a pe doh de kiti pa na. Ka ngai da kiti pa chu. Ka khat hi vin, Kuki kichai Thadou kichai di hin ti bang na. Kikhen thei po ho ta lou hi a. Tia hin sei a, kana ngai nom lou. Ya kan ko kha le. Tulai le, tulai hin Thadou chu keiho to bo i be uva ya, chu i tam sit ngo i mu da, na ti a to mi mu da, mu san na. Aphalou lang bou viral nom ma ja ti kahi ti viral hi. Amen chu chu chu. Na kinel lou koi na jo va? A jo hat nong um talou, jo hat doh ti um thei talou chu. Khatvei scan na a hun festival um chu na chu, aman hin donbut chu ken ka ga donbut chu na. In ko te chun, i cha chu bu ang i bu ya ko nong chu i sel pi u chu pai thei ta lou na. Tong phat set chu te a chu gal hung pai pai, pai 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 ta. Ale Kimi hi tua tu la hoiya mang, hoiya mang doi tam? I Lamka khu ji hung nei ta khu la tua khu Lamka an ho Lamka, Lamka langa um ta ho. E, Lamka um tam, ken la ka he kha ta hi ben. China langa um ham ka tia masanga Lamjathang. Oh, Lamka ji hung nei ta. Masanga nau Lamka ji. Masanga nau pa Lamjathang chu ahin ho ji a na. Phone, Facebook la dunga. Hichi Lamjathang a ho, nau pa Lamjathang a ho na hi, na nama ten dan jo na. Oh. Ale Lamjathang hi nang na star dan ham? Ama houset chu, ama chu ka pu na lou ka lungset tum hilou na. Ama chu, ama houset dan chu Thadou ja houset ni a chu na. Thadou pa a chu ka pa hi. Lamjathang houset chu nop na min hou song la ama ho thakhat ni vin ko ka sa poi. Thadou chu ama nulse ta hin hou a chu na. Pa a chu ka pu na. Okay. Ale nangin na gel dan a Thadou le Kuki hi ipi ti na khen ka am, Thadou hi ipi hi a, Kuki hi ipi hi a? Hilai chu ka sei nom in na. Tulai hin eihon Kuki nomenclature Thadou, Vaiphei, Zou, Gangte tribe min i gel u na. Kuki nomenclature noiya chu kiphai tha hi ti uva ni hi, ni hin ken ka neo a ka ni het dan jat chu min na. Na ngai ma ding ham, na ngai ma lou ding ham vang ka he pon, kei na het dan te sot in sei pi dan ka sei leng na. Tulai eimi ho het dan a chu 1956 kum a Pu Khatngul Hauthom Songtho, S L Lunne, Motbung Haosapu Tho, Jamthang Sitho ti ho, amaho loi in Pu Pau min a tribe recognize kibol uve ti na, keiho ti bou eimi ma ho ti sa pouvin adem uvin na. Asei uvin, tenga le ti chun, agel uvin, hila ken kan het dan ti chu hilou, kei het dan a chu. Burma ti sanga kona khu, Thadou le ka um tan Chagang lenggam na. Ahile chu a kona chu, ahung um in ahile, China pet lenggam u na phat chai va chun, India ahung lut tauvin na, i pu i pa teu chu. Chulai a chun, koima in British te ahung lut tan, chun, koima in Zou Vaiphei Gangte tin, Zou Kuki, Vaiphei Kuki tin British te ana record pon na. A record na va ka ve le. Tulai mi tampi in Kuki bou hen British record na um in Thadou um poi ti uvin na. Hinla i vet na ahile, Liangtho in ahung ji in, North in Thadou Kuki ahung ji in, tenga ahile, A Slight Notice, The Grammar of Thadou na, ti nong aji in na. Chu ka vet na ahile kei het dan a hi. Thadou le Kuki hi thakhat chet na, Pu Ma Haokip in nong ana ji a. BC khanga Thadou kati, tu khanga Thadou kati poi e, Kuki in eiho min Thadou eiho poi ti lai se va kitoh nom lou ding he ta na, ama na ji pa ke nong ta ka ti pi in ji chu. Chulai khanga chu Zou ho atum tama he pon, Paite atum tama he pon, British ten Thadou te bou he, Thadou te eiho min hi atma Kuki ta amin vo va na, ami kidou ji va chu ho nau Thadou Kuki ta record bou na. Ahivanga chu atum tama hung umdoh na kit nau chu ipi ham kei het dan a chu le. 1956 kum a India dalha jing uva chun tribe recognize chu, chuchun Zou ho hung kipodoh tan Paite ho, chuchun hin bol ta jin na Gangte, Simte ho hin bol ta jin, i vet na le. Amang ho pau ho, ka vet na le keiho pau jao so, kei tuma kipodoh ani le, ka chu ka ti na chu, tua chu thei talou tai na Thadou chu na, ka ti chu. Mi upa in jong ka naopa hi, ka naopa hin ka pa gou lou ta chu na. Ka pa gou lou le ka pa athi den den ta chu. Anao te um lai sina te ti va thil akipot ta va in tum kiso na ma ho tum ta va chu na. Ta chu. Ahile ti a chu, ama ho chu ka ko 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 ki na British te chun. Thadou jong tuma Vaiphei jong te a chu tuma na Zou te a chu ko na ta la ko va ta chu na. Apotdoh phat uva chu hile, atum tum, chom chom hung tau chu hivanga chu, chulou a kona chu hi, amahon eichena min pa chu nomenclature a ina nei ta chu na. Nei ta chu. Hile nangho, eiho kikhai khom nau tia chu hung ti doh ta chu. Hivanga keiman kana hetpi pen pa chu hile, Thadou le Kuki hi mi kibang hile. Thadou pa hin Kuki nomenclature a ipoi ti pa keiman ka gel lou, keiman. Thadou chu ka real identity ahi in, Kuki chu ka political identity ahi, min eihe ahi ti ahi na. Keiman ka kilah ahi, ka khat na hi, ka kilah ahi. Kuki chu ka lema Thadou chu ka neo vin ka he deh poi, tua min he ho kei he poi. Ka pu ka pa te hong, ti ta chu ka neo a kei hil dih hin na. Adih dih lou vang chu ka he poi. Chu ka sei ti na ahi, mi tampi in. Burma a, Thadou khu Thadou te na kiso ham ti na. Tampi in nil na ho um kit ti na hile chu ka donbut nom na chu le. Burma a Thadou lenggam, Chagang lenggam a leng masapen pa Thadou ma sa te ni kona pau hi hung kipan ahin na. Asa te ni mit te ni chu ja ti in hile. Atha got phat na jinu in ahe tan na. Chu batung leng ta tum asa ho asa hi le te ni chu. An chu neh khop ji hon hin tila, chomkhat la kona neh khop hon lou hitai. Neh khop hon lou phat na chu, tua ke khut dang lut le tu hitin, ti an na man hitin, ti hon le hi, le tu, tu hon le. Nei lha, nei lha hon, nei lha hon ka bolpeh thei, tila khat tenin vang. Ka sin hon khu ha sun ti ta chu hile, ha sa phat na chu, ha hon phat na chu, khu ho chu va sa hon va la, va le, va le ti a pao chu hin thodoh ho khu. Ministry of Thadou le khu pa vet le tua eiho pao man ho. Eiho pao man ho hile, eiho hi jeng lou ha, ipi chu Thadou chu chu hi ha. Ma, chu sei nom e. Tia chu keiman Thadou le Kuki chu chom chom in ka gel pon, khat na khat ni eiho identity nem, khat chu political identity nem in eihet nem tia chu ken. Ale, school jong ka mu kha poi natin, lekhabu a nan sei jal jal in, thil, British te khang lai thu ho na hin sei in, school ka pum mu kha poi natin, hichi ipi ti dan a iti a na jo jo na hin sei ji ham le? Ka jo ka sei lou, kei ka pu ang chu te a, te a, te a, te a. Ama chu British gal ho sah nau na jao va hin na. Ama chu kha, a te a, te a tho ta dama bei ta. Ama chu sei ho ka la ka ha ngai te la. Lekha ho ga sei dinga lekha kidang dang ho na thugil. Lekhabu tamtah ama to so hi ha sima hi le, kihe jing hi dam. Tua ka ga sei, nei ta san lou va hi le. William Saw in a Notes in Thadou Kuki lou le. A Slight Notice Grammar of Thadou lekhabu ho chu na, um um lou nei het nom le khol le chu nang na mu din ka jo ka ta an sim doh di hin na. Chu ka sei nom hi. Ti ngai le, i pu N Thongdim dam lai a chu na. IAS retire ham, ipi ham khat chu ka he ta pon ma ta chun ka kinel kha hon in. Ama jong chun Kuki pao ti ho thil hin ji ji in na thil ho hi. Hepa ti dinga nang, Kuki, Thadou pao ho, Thadou custom ho hi, Kuki custom, Kuki culture tia hin ji jing hal. Kuki nomenclature a i nei tauvin tia hana. Boncha va Thadou pao tulai dinga Paite pao hong Kuki pao jing lou ham nang Thadou pao le le Kuki pao ti na ji jing tia tia ka sei in tin hi le. Aman ei donbut na ta hei donbut chu. Adih tah sei dinga na boi. I pham le pao ho jouse hi Kuki a ni a. Ti lhou lhou vum ho, ching masa hi uva, sing thul sing sin ho. Amaho vaihom masa hi uva. Amahon recognize kibol hi, Thadou pao ti a khu min uva na kibol hi ati in tin. Ti nga le aman ei seina chu, ei donbut kit na chu hi le. British te jong, Kuki pao ti in thinglhang a kal uvin na, akichu uvin thinglhang a kal uve Manipur a hung uva chun, chi Kuki pao chu ve ei ti in na, Thadou pao hi poi e. SL Lun ne thot a pu min a na kibol uve ti khun ei donbut in na hi le. Ken jong chi a hi ka donbut kit in ka donbut in hi le. Hepa ti hepa na sei ding in British te chun Kuki pao ti lo nau chu, akichu lo nau chu. Amahon Thadou ho chu Kuki ti uva chu Thadou pao ti na Kuki pao ti a kichu uva hi, hi vanga pao ho ajih uva khun na. Thadou pao hi mong mong hoi ta he jih u chun lekhabu ajih uva khun grammar a khun A Slight Notice the Grammar of Thadou tin bou ajih uve. Chu chu Thadou pao chu adih tah pa hi a chu grammar ajih na Thadou min a ajih u hi bou ve. Ta tin Kuki pao na ti nom a le Tripura te kho ol Kuki ti in amaho pao khun jih u chun Kuki pao dih tah he ta hu kana reply. IAS ka ham, pu N Thongdim chu na ipi ham. He ta poi to mo nong sing bol thei ta khan la ma chun kan kinel kha. Hello, ken kan donna pen chu na. School jong kana mu kha poi na tin hicho chu hoiya lekhabu ho British khang lai lekhabu ho ipi ipi ho na hin sei in. Hoiya pat a na ja ham na in jong na u Michael thuphon a pat a na het ham, ipi ti dan a na het ham? Oh, kei he noi ku Michael thon na he ponte, thengpi la sei dinga lekhabu lui lui gam tin nong kana ha sim hi in na. Thengpi la sei dinga chu. Lekhabu kana ha sim tin, school jong kana mu kha poi tin, hoilai pi lekhabu na sim ham kati chu. Oh, chu chu Pu Ngulhao sim pat bu them them ka sim a na, chu a kona chu ho ka sim ta chu ka sim doh hi. Ka pu ka pa kei jong hi Vahsi ki chu min. Ta Meitei te to eiho kidou tau chu hi le Kuki sat thu ei ti chu na. Khang ti na ho chu min sat thu in he den den leu chu na. Ma ho chun khoi phalou ngai nom mai thei hi vanga chu. Ei ama eiho ngai a ngai da chu chi pa ka ga gel ama ho nang Kuki na chu na ngai da di chu gel ka pu na hi chi pa a chu. Ami hem vang ka lungset kisan kibang kiso kei na ka ngai le. Kuki min ka ngai nom lou mana chu min ka nam chan pi chu jat dang ho hin bol el se le kei thu lel pe na ka pat hi lai ka ti he. Keima pom dan na. Ajeh chu ka real name chu Thadou. Ka min ei het na chu Kuki hi vanga chu Kuki chu British hon ka pu ka pa ajon kou na min. Ipi ti a chu vannoi Kuki ta ei het nam ti le ka pu ka pan British gal na lel jeh a chu. Amaho na jo le amaho min na min ei het den diu hi in. British gal chu ana lel ta uva chu gal teu a ha jo jeh a chu gal teu min von a chu vannoi ei het na chu ka pu na hi ken. Ami hi vang ka mu nom po, ka mu da poi, ka ya ka ngailu soh kei. Ni sanga Kuki nam tau ti so do se ka ngailu soh kei vang min pa hi ka pu na ni, ka pu ka pa ki ton ho na min, na min ei het na min pau chu ka pu na ni. Karbi te jong mengcha tin in British hon na jon ho vin mi kir na ti vin na. Ama hon apon na uvin gam hin mu phat vin Karbi ma ho min kisel ta ve. Ma ho min a hi ba ke bang to a chu political ho movement bol ni ba Kuki min a i bol pat ta ve ba chu chu lungto ta na. Lungto ta in ki um hen lang, Thadou nang Kuki nang Zomi to sei da hen lang Kuki min hin demand bol khom hen lang hoi te in. I lo hin te nga hin eiho dei pa min chu kisa le na. Ti pa chu kei dei hi. Ti song chu keima dei khat hi. Nangho na ngai da da lou nop le nei that le nei von kho ka sa poi keima lunggel pa ka sei. He, India gam a um chu i nop nop kisei thei he. India hi na lekha ka sim poi na ti va na jou na sei hin na. Jou sei lou ding. Bible jong na sei jap jap jin, jou na sei lou ding. School ka na mu kha poi ti ho na sei ta lou ding. Thil tamtah na he in, na he dan vang adi adi lou chu a viewers hon amaho decide di hitan tin na. Ale, hitia thu sei thei, thu Thadou thu le Kuki thu hichan a na het. Ibola reels a na sem lou ham, reels a la na kilo jot jot in la ho na sa jin na nom le news na sem in ibola Thadou thu hi na sei ji lou ham. O, athu ga sei ninga chu background jong nei ngai, underground jong nei ngai, na tin le PhD ima title chu master de. Master be chai ngai a. Doctor of Philosophy, PhD, BIS be sim lou le sol kisei ngam lou chu lai ho la ana. Chu chu hi a cho thu ka don lou ka kingol ta ta ka um. Background le underground na, background le underground na sei na le. Na dialogue hi na ngai, na dialogue hi. Cho thu ngam lou. Cho chu ka nei lou ja i back ding um lou ja cho thu ka pa pu nom lou. Aphai. Ahile, hilang chu halkhat a sensitive jep in na, jokes lang a i che jot di hin. Ahile, nangin hitia reel ho na hin sem hin a. Mi tamtah in asei uvin, Vasi hi in chen lou chen a kisem doh tai. Reels ho kisem in, Facebook hile, Insta hile, sum tamtah tah kimu in ati uvin na. Nangin sum ijat mo mo na mu doh tam? Amo sei sei bou chu eiho bang mi lhom va chu bol bol mana chu ipi nasatah tah chu kibol doh dai. Ma themkhat vang them kimu jep chu kimu jep chu va na. I bol lou lai sanga chu. Hi banga chu sei bang va chu tua hi i Facebook hama bou hi kana mu hin em bin hi Instagram hong kin mu pan le vang chu kho ma siang sung kui sung mai thei hin ka del lai hin na. Sum chu ka mu tho na ye hi banga chu ma ho sei bang lo lo building ho chang gam ti no vang chu zo zo sei he tho tan lo vang chu ka hi po ya. Amo mana va, ijat mo mo na mu tam, lakh ijat na mu tam? A crore lang hi tam? Ka den, eiho jat ne min chu a crore ho mu thei le, ipi sei ta dai mo. Halkhat mi reels bol ho athanom na din, na sum mu jat hin sei tang. Na sum mu jat hin sei lang, hichi sum na mu a pat na ipi pi na cho doh tam ti ho hin sei o. Kei ningkum kum masa ti dam 2004 na, 2024 kum a kon, August a kon na bou ka mu pat hi a. Ningkum July chu chan ka mu a, sik ka ne a. A vel vel a thil ka post a chu vel ijat ham khat ve ne le khat thum bou ka ne a dia tu a hi. Ka ga khopi na chu me ta te na, ga khopi na chu ga contact na chu. August, sorry, April 11 khun khat dinga i sei ti va, chu ka a chu khat ka boipi kit na tu a hi, tu a hi. Ka lo a tu a, ka lhun pal khun hung doh dinga i sei va. Ti ho bou chi, lakh val ho bou ka mu na lai. Lakh khat na hi 15,000, 18,000, 10,000, 9,000 kibang lou na, ti ho tham tham ho chu ka mu a. Ipi pi na cho doh tam tu chan a? Ipi tho sei ham mong hi, nei doh dai ngen. Vasi na sei doh nom lou vangin, Samsung phone jong a tha lit let ijat jat ham ban ham khat ni a kicho tai ti hi thusoh a kona na kimu jong ahin. Aman la sei nom pon. Na sei da le. Ka te ngai hi cho them them bou chu. Sei nom he. Ka cho doh sei, ka cho tlang tam tho na chu planning le le chu vang le. Good um lou. Car ham kin ka cho doh te sei na nge tua ho neo va le ka sei nom he. Ahile vana hitia, na video ho, na reels ho i vet teng le nangin, la ho aphat to, amun to kitoh in la ho na hin sa doh doh chet chet ji na. Hichi mi na sempi ham ahilou le nang na lunga kona hung a, hung kona nangin hitia na hin sa doh ji ham? Thil chung so teng kigel chi ke chu la na chu a hi lunggel a um ni a chu nop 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 na ga kibol a hung leng doh, hung viral pai pai ji. Ahile, tu masangin na, GMFDI te halkhat na hin dem in na. Hichi GMFDI te hi nangin na tahsan lou ham, ipi ti dol a na mu am? Kei vang chun ka tahsan lel lel he, ajeh chu ka tahsan louna pi pen tah chu, tu chung gal neo cha nei na va, eiho langa kai dan a sei a, langa sungnu lang sei la, life ding mi hi jat thi ding ti ho them asei ho na. Chu vang Bible chu pum to lou va kigel he jeh chu. Pathen in anam lhen ti dinga, eiho ga het dinga chu Israel te tan, amaho ngaisang pen, ngailut pen tiang tu chung gal nei na va, Gaza te to vannoi het dinga gal nei na va hin. Nangho chu, asilai khun ti khun na che diu gam ti nang thu ga phong pon na. Chu hi tu khang a chu phat ni lama ho koma doh sei di ho ta nga na. Kati na tu khang, tu khang tu te poi. Amasapen ni na ding in. Adam khang hon o in Pathen min na houpi in, abana Noah chu khang na, Mosi khang a meikong kha Pathen min na houpi in, Pakai Jesu khang a ama tah hung in mihem in hung tha in na, eipui hoi uvin, tu khang a hiti ahile, Bible eidan hah pi tai kihil na khom diu va, chu the book of the Bible na, abu hung cham kim so chung hung chung le, pao chom tho jong bei ding, gao thei jong bei ding, kiti ti chu Bible le bu hung cham kim so ti hin na, hiche eidan hah pi tauvin, hiche a chu kisei ho ijui a ahile, sochat lel jong um pon, thil ito diu ho amahon aga mu masat bana chu ito ding chu kipel ding tina hi pon na, mu hi jong le ito ding chu kito tho tho in chu hi lap kasa pon na. Ati nga hile amaho vang kadih lou sah lou na tam val leng, ati chu Pathen in min nung lang te le keima min a kile ma Pakai chun thil kidang thil ha bu no do thil kidang bol hung tam di chu chu khun ka me adi in ati nga hile. Ni nung lang til Matthew sunga na sei na a khuna, ni tu le, amahon asei to. Pakai na mina thu kasei lou ham, chipha kano doh lou ham, bolmo kidang jong kabol lou ham, ati ding ni vang Pakai asun phong ta asei ti a. Keiman nangho kahe kha pouve, bo chonse bol to, kakoma kon se, mangun ti ding hi kati pa khuna. Hiche ta khun kate, ka in tin kei vang mo khu, katah kapum tahsan lou jeng hi, Bible ta khun kaga hisah ma hi le na. Ma de ko lo, chu va ko kasei sei kit jeng hi u na. Kau tho them them po sei kit diu a ka tahsan lou hi nge ti vang. Ahile Bible thu ho na hin sei jap kit in Bible jong na het ten dan ham, Bible na jil kha ham? Bible chu ka jil lou vang a chu khompi dung te khui so ang ka pa ni Sunday school ang certificate ka san san ni Bible khui so ang first ka la i khompi dung ho na seminar dung ho ting um ting le camp dung ho ang ka ha la i chu ang. Ale, ipi pen chetna chu, GMFDI te na khuti tahsan lou ham? Hoiche lai chet ham? Na tahsan lou na chet. Ema hon ka tahsan lou na chu, tamtah la point. Amasapen a Lord Shiva ko pu jong, Shillong Pathen manchah sei sei na Pathen toh thilha kidou va hin na jong ka tahsan lou na ahi in. Ati ngai le, tuchung Meitei gal nei na va eiho langa kaya Pathen asei pa na. Pathen jong si nei lang nei so ta chu, jong chu gel a le Pathen chun Adam Eve chu tha i so ke i ngailut nau kibang so ke in. Mu a Pathen kei chun tila chu Pathen Israel te vo anam den adei na ta kana pon den kana phun in na. Hira jong ka hin he ko pha na chu. I Jacob tho khun Pathen khun na bot hin na hol hin na Abraham tho khun. Ama asim sa hi gat la ama hon na hol je ama ho asim sa mi te go ching ni a khen thu bo na. Ti a khu, amaho, mi te a semsa te, a khohsah te, a se a hi. Amaho a kona khu, a mi semsa dang ho mai na chu pha hi, a kimun di va, khu nu bu hi, amaho ka dei chom tup hi poi ti a, min ei hil chin in na, ka pa ti ho nong. Cha khu na ka he thiam kit tan, a di chu Pathen hi, si nei lang nei lou hi na, mi thi vang sei na, man mi chon chu le mi chon phat nga, an sa chu sa gel go, chu sa gel leo ti in na. Chu tho je in ma hon, eiho langa kai dinga Pathen in. Ala sem hi mu lang Pathen in Israel te sang ngailut jo mi te a ko sem kit na lai sem. Chu chu kitahsan mo mo tham kipum to la bu tai Pathen hi na ta Bible sei ta na. Kito him him lou va hi tai chi a ka pum tahsan lou hi. Adang dang tam ta na sei sau da tau te to chi nge. Amen. Ka tahsan lou na to. Ale, ate na 5 hi chi December rong hin man kit na lai sem na he ka te. 5 December man lou na ga kisei kit leng na. 5 December rong chu Pathen Bible na kijih poi a theng pet la sei dinga, hi tahsan masa Pathen manchah masa hon. Christian chate vannoi a tahsan chate kilungto ta a man dinga, 25 December a gon va ahile. Chu ngan se le hi ngan se tua ho dang ho ga het dinga, Christian tahsan ho di lou ja, na di lou ja tua tha tha tang kise me ta ho dang ho i sei sei pa ka pun na in na ken. I Bible a ma ho se jong um chet lou he 5 December ko he ti vang a te a ki din te ki le um lou he Bible a lai chet chet khu na. Sanga tahsan na son, i pi pi ba kilol ta kitu kidei ra ki na ma ham ka ki, kibol long cha ko na ka ha dei mo de se 5 December hi man na ko na ka ha dei mo de se. Ale nunga Tracy na ala sa chu na ngai kha di ha na. Pathen in Israel te sanga adei, ipi ta asei chu. Hiche temna la khat na hin sai na, hiche khu hin sa temo, ipi chetna, na hin na sem thu ham ahilou va le, na lungthim a hung kilou va, nan bol doh ham, min na ji pia na sa ham? Ala ipi dan a hung potdoh ham? Ala hung le le na ka nui ja val in tin na, ka ga sem thu tot na chu, koima chan ho i sem pi jong helou, hivang a chu. A kei chun thil ho se hi, kigo nga ka bol lou, lam thu a ka bol nge ni ja ba jong ka ba ha thu lou, ka he chan chan vang ni sa nan ka te. Midil ko ta nei masa pen te GMFDI te. Thilha sanga jong chonse jo ahive. Ajo bou e mo kidang, chalpanga meichang thei. Chan chun ngatang kate o, sa ve kahai mil gam tan. Nari la chu abon a nasa ham, tua chan bou nasa ham? Iya, ve tu tang sa va. Chalpanga meichang len mu thei leu. Ibilai ja ja thi so o. Ka ven do pe pe leu. Hi nga chu la thi ho jong chu ga la ho chu. Lo kichi ta lai sei jong ko. Asa o jong ko. Nasei nal dia sini nang. Nang hi, na reels hoa mi nui ni na bol tua i keu le la na hung ha serious thet kit in ipi ti dan ha. Halkhat phat kikhel dungjuia, jana i kihou jia hi halkhat na hung serious thim ham? Sun hi la halkhat phadom dia ti dan ho na. Oh, a video a chu acting kibol ahi chu lai. Video va ka tot tot vang a, kuna ta a ka tot li hi kei thei, na kei hi na chu. Kolte a ko ching na dem to po vin min na, jat jat bang le e po tha u mi mu mu ding a na. Eiho ti le, khan to sa va, kei nei mu ngol pen diu hi, in kei sa ngol che nang hon hi ve. Acting kibol le kibol lou, mi het lou chu, na pum ta ta, na mo lu han han ni mu pai, ka sa nga de bol bol a ngol vel so ma ngol ni ve ti chu ka pon do. Ale, hi, tu masang in halkhat na hung viral thim khat a hin na. Korea te to kin nang le nang kilou na kisai na. Adia Full Moon a nu to nang hi kilou min na hin sa dan ho na sei na. Hi Korea te hi ipi ti dan a na ngaisang kha ham? Korea te ka na ngaisang na hi, ka neo la, ka neo lai ko khe thei pan pan, 1996, 1997. Sorry, kum mong sa khe 1998 kum tam di pu, Eastern Baptist Conference a pu a hung uvin na. I ta chu ka pa nao nu thong la bung se na jao uvin TBF Khormina hi, Khormina ka jao uvin. Ta chu ma lap lap ding hoi ka sa, ta kuna mi hoi tabang ka na mu kha lou chu. La ta kuna chu, i, cha hung lou ho chun koiman mu ta lou. Korea ho hoi dan kam tin ka ti la mit angol le ta i nuisat ji uvin na. Amaho video hung le na bou hi ho la mit ha hi, hin cha kuna ken na sei sin na ho i ti lo jong amu uvin na. Cha kuna ka na ngaisang pan hi tai, ken ka na ngaisang na hi. Ati nga le, kei hi ka video a hi, rung sei pha leng. Ka hoi mo wa na hi. Ka tai mon hoi sa tho ke na. Ka tai nang mo le Korea te ka bang di na ku lo sa na lu sang hai ko da sa ka kiti ji. Nahon jong tangau nei te ka bang la hi. Ka tai mu te e lungdong soh keu hai mo i so si song. Na ta te na ching keu na hoi te ve e ka sei phat phat ni phat ga le i si soh keu. Acha. Ka lungsunga melhoi ki ka kihe Pathen ei sem dan chunga ka lunglhai sel koima ko cha lou pi nahon jong tangau nei te ka la chun ka lunglhai sel. Ahile, dongma ijat mo mo na nei kha tam? Dongma vang ti ahile, i khat, nga khat hin a chu, na kihou tho ta chu. Sei tong hoi mo, dozen khat hoi mo dinga jong chu. Ka het ta hi chu vang, hoi mo dinga jong chu, hoi mo kibah pi jong tam, ngol dinga, ngol ki, nei nom na, ngol kibah pi tam na. A chi ni a chi kibah pi tam na. Bol nom lou le chu chom hi a na. Ka hou val de lou pi chu nop nop na ka sei hi bou chu. Ja na ma ka nei pa. Ahile, na dongma te hin sin ha na hin sa tho va mai lou le ipi ti am? A kho e ti uva sin ha i sa uva, sin ha i sa uve thei pa na sei dinga vang. Na kikhen teng u le na, nangin na khen ham? Nangin na numei dang ho bang, numei dang ho bang a dei dai hi gu ji va na, kipa na chi ai hong la kun chi hi tak mo thu a na nunga dang ho bang a khu. Ka chin bol got leu. Ka nunga lai a chu kei thu a nang na nun dil kiten te nang thu a kei thu a he ka chunga thu nei lampi um lou ka ti le lunghang ma di jong so i nil thei lou na. Ito le, ti ho ja che i chan pio le ke nong ke accept kit boi lou pasal ta ma leiset chunga na. Chu he ka che pi. Ahile dongma te to na kikhen teng le na, koi ipi jeh a na kikhen u ham a lhangpi in? Kei sei chal ji ti tham kei ji a hi, a thu ka nun lou ji ta bang tu den hama. Na nunlui te kijinei chan i um tam? Um sau sau. Um sau sau ta. Ahile, hi chu khona mu te le na eng se tho am? Ho jong ka sei hoi long ka ti thei na mo sa hoi hoi pa pa kimu ta ji ti ki ti dai. Tua hi na, tua hi, hichi eini kihouna pana nang hin star ho ti tabang um le na. Tua hi vacancy um nalai am? Theng pana sei dinga vang chu na. Dongma nei jong le nunga sunga chu um ati thei thu he, i dongma pa sa i ngai lou. Abol thei, i kimu ja hi jong le chun, chal chu ma nei kilou lai chu na theng pana sei dinga chu. Kei chu kei thu tai ka dei jong ma le ka nop thei na, ka dong pan ka dei jo ahile, i lungset tah tah ahile, ma chu ka don da thei, ti vang chu kei thu hi tai. Ka khen na chance ka nei chu la, numpi kilou lai chu la, Aizawl dang ka dei ahi jong le, Jong pa khen na thei cha ka lup to le khen a dang ding a ka nop thei chu. Ti vang chu ka sei thei poi a. Nipi ma ka hi ta ka chance nga ding a chance goal ha ding a chance me ti chu sei pi nom hi ba. Nipi ding a hi ti vang chance ka pon. Na sei dan chu nang na dongma ho a dingin lungneo um di dan na. Vasi hi kei sanga ching jo, thiam jo khat kimu le phet te a i dalha pai jeng din ti diu na. A chu sei dan chu ka ga sei bou ve lhang ti ji dan tulai mi hin dan chu na dongma khat ga nei a hile. Midang chu chun hung kidei kingai lou ding ti tabang a. Nungah hi a nu hi di kinga a kikhen hi chu la. A pha jo che, hoi jo che, lungset jo che, kimu chu a hi khen ka thei chu la chu ma hi chu. Hi nungah hi ni chu. Nupi hi teng bou chun boi a ta, nupi ji nei teng chun, ji pa sa hoi ching a thei mi jat um hen lang le chu, no accept hi ta lou na, thei dan thei ta lou. Pa do la ka sei ya. Ale nang hi Korean film a na. Ale nang hi na Korea Full House a nu to na kite kai, na kilona u um thim a na kikoi am? Henge. Ale, ama banga acting na bol thei tho am? Acting lang, ken melhoi langa bou kati, acting lang kati lou. Acha, melhoi langa na kilou na. Ale, mabana hi Korea te tua Full Moon a nu to banga na, film tho ding ti ho lunggel na nei tho am? I, ka gin, ka hung khantou ta ba le film hung bol di ka gel tho ya na. I khantou lou le kibol doh di dai, mi ti lunggel doh se success ti nei lou ba. Tua short video short na hin bol ti lou ba, atang jong na bol tho am video lang ho? Adang vang ka bol po, dialogue to, i khat la sa lam ti ho po ka bol a. Ahile mabana, itiem khat a Korean movie to banga, Full House to banga film na hin bol a, nang Full House nu to bang ba na hung kivon a, na hung kiche a, film na hin bol ding a le. Keima man sponsor ka hin bol di e. Ti viewers te mai a ka hin sei e. Ka hin bol doh gei gei, nei bol de, nei bol lou va, ahile vang phalou ta, na phone doh ta. Ahile va mo mo nang hi Pathen koma vangam kai ding a na kikoi am? I vangam kai ding a vang ka kinep tho chu, i kati na chu, eima a chonphat vang a na, vangam lut ding kilou chu, Eden chonsetna chu, Adam le Evi a kona Eden chonsetna chu Pakai Jesu nga chu na, a tha ta chu, Jesu nga Eden chonsetna tha ta chu. Tua ti a le, koima chu, a cham chun chet vang chu, mo Bible a, David ti ho le jong, kipal lai chu na. Hijongle ka kipalna a kona chu ngaidam kithum a ka bol da ahile na. Cross kei dinga. Lungset mana tahsan vanga huhhing a um nahi tauve, chonphat vanga vangam lut ding ahi pon na. Kati mana chon he he chon ti nahi pon, chupa jeh hin ka chamkim lou vang vangam lut ding ka kinem e, chupa chu ka seina e. Kuki te quota na lut ding ham? Oh, Kuki vangam a quota tum ngap lou pi chu ipi quota na sei o. Asei chu la, i khana joi sei te chu. Kuki te quota, Israel te quota, hilou le, Kol te quota, Mizo te quota, ngap lou chu. Ama ka tah a ka huhhing pu le ka lengpa kisan a, ama nung ka jui a Bible, ka tah a Bible sei sa ka chon ka lut ding chu ipi quota tum um di vangam a chu. Ale, ichi gospel lang le, Thadou lang le, pia, GMFDI lang hin sei le, na hung serious jap jin, kei ka kicha thim na. Ka dip, ka lai dip a dap jin, ka kicha vavan, ka BP sang leuvin. Ahile, nang hi lungsetna langa na. Lungsetna langa kiti le, halkhat hin na experience mong mong ahi tan na. Hitin, ipi ta tu masa na la hung viral khat ken jong kana ngai kha in. Kicheng lou lai ja, upa sin na pa pai. Ti ham khat la na hin sem chu, khatvei hin sei tem uva. Kati chu va nopna a ka bol le macha chu simang um he. Ahi jong le. Ka la viral banga tama chu pen ta chu, viral lou pen nei sa sa ko in. A viral na sa pen pen khat hin sao le. I mean, a view a tamna pen pen khat. Kei dinga view tamna pen ti le, kei kanga view tamna pen chu Instagram a ko Sleeping with Mobile Phone hi in na banga a viral minthang pen la chu accident pen hi. Kei hi na ka video ho hi, mi banga views tamtah tah ka nei lou jeh chu kei a min a share hi tam ji chu, share tam a, a share son ya ma hoi kanga view tamtah tah mu kei a um thei be lou na ti khat na hi um in tin. Hi banga chu sei ba Sleeping with Mobile Phone te na, kei Instagram kanga chu, ti khu tam pen na view banga a minthang pen la ti accident. A minthang pen na ka ti na chu na chi hi, eiho jat le le lou. Mizo ho khat nau rickshaw bol in na, Darlong ho khat 2 lakh subscriber nei mang khat bol in teng le. Ka lo ho nau hin khat sa ho nong a bol in na ka voice mang in acting a tho in teng a le. Keiho Garo kiti, timeline nang Facebook nang kin post in Garo numei khat nong a tho in na. Jat dang dang ho nong bol ka mu di ahi. Hiche jeh a hi la hi minthang pen kati. Adang ho, kana viral masat no, kachol vang le kichai thing lei bol ho chu, eiho nam sunga bou hi kahin na. Love is accident, love is poison ho chu, jat dang ho nong hi jeh a chu minthang pen kati. Love, ipi ta ajon sei, Sleeping with mobile phone ti chu ipi lunggel nei a hiche nahin sa ham, athum dan hin sei ti mo. Eiho hi thengpet na sei dinga, ijinu, inu, ipa sang mobile phone kigel thupi pen lup jong le mobile phone hi itho jong le na. Chu jeh a chu, jeh chu la kin si me itho, ilup dite jong le mobile phone kisa, itho jong le mobile kive masa pen chu a chu la kin si. Ala hin sei ti ma khat ve. Sleeping with mobile phone, wake up with mobile phone. Bedroom to toilet, toilet to kitchen, kitchen to workplace, mobile phone. Ti chu tante. Hichan bou ham? Iya. Ale abana, love is accident. Love is accident, love is poison, love is blood. Which is right or wrong? Please comment me. Love is poison, love is blood. Which is right or wrong? Please comment me. Please comment me. Chan chu e. Nang a hi na va, revenue na YouTube, Instagram le Facebook ti ho hi sum na mu tam nom a le na kei a pat a kei hin advice nom chu na video ho hi na sao sa jep di. Achom ho hi sum lhom chu. Ti chu ken, MBA kana bol in na, MBA kana bol na pat na, hiche YouTube, Facebook le Instagram ho sum ipi ti mu ham ti hi na. A view seh seh hilou, a views ho hin minute ijat a vet uvam ti ho na. A sot vet chan va hi a sum tam ahin na. Hiche hal khat sao jep a nan bol di. Ajo ka sei pen chu khat ve hin sei te mo, kicheng lou lai ja ti chu. Kicheng lou lai a, u Pathen na bah pai je. Kicheng le hen me khile hin vaihom ta nate. Na lungthim, na lungthim jong jong lungthim ka het ta hi. Ka het ta hi. Ka gel doh cha ka bol hi ji. Adang lai pipi a viral dep, a viral na sa um am? Amasa bou chia tu tha a viral i kha. Life is not permanent nang ko viral tho va chu. Hin sa da. Life is not permanent. Beautiful is also not permanent. So marry me, he Ulam David. My love is permanent. Chan chu he. Ipi ti dana, ipi thusim a pat a na hin sem doh ham, ipi lunggel nei a? He, chu kin sem doh dan hi na. Lungsetna jong hi ga gel dinga chu sot lou chu, sorry, sorry, sorry. I hinkho hi sot lou chu na, life is not permanent na. Hinkho hi sot lou chu mihem te hi. Abana chi kit na hi le. I hoina jong hi na, beautiful is not permanent. Sot kit lou chu na, mel hoina jong hi. Sot kit lou. Hi vanga chu mihem khat chun hoi ta mi khat lungset dih ta chu. Hinkho a chu hi a chu na kicheng a te sa ni ta na ka kite khom a kiti a chu. Chi kan sim hi. Ale, tua, Instagram a follower ijat na nei tam? Instagram a ka hao lou chu, sot ta private na kan kikoi kha in tin na. I 10K followers a ko ni na lai. Facebook a la followers ijat na nei am? Khat pa a khu 32 sot na ka nei ta, 32K streak ka nei a khu na pung thei ta lou na. 32K followers ka nei a, cha a ka boipi pa hi, ta hi, tu a hi, i 8K, i 8600 followers ka nei, tu a ka ban pa a hi. Na chang a na kisem ham ahilou le mi na kithopi jong um tho ham? O, ka chang a ka na kisem hi. Koima chan na kithopi lou na, account sem ho, pipi ho. Account ho a ken ka kihon keu se a na. Facebook a ko masa pen a chu, i star monetize na te pa jang len khun ei na bol pi a. Adang ho bonus ho ken kibol reels ho. Na Instagram a khu, i gift subscription hin to a ka kibol a te ni bou hi, mi khal khang kham ei pe thei chan bou ka phan lai na. I amin chu bonus ya, bonus to, i reels ya. Bonus hi le, 10K followers ngai a, views hi 3 months sunga 5 million views hi ngai a na. 5 million views kia val ta, chu video khat na million khat de de pha a, hi vang a chu pha thum sunga ka na chu thing lou a na. Bonus monetization hai ka mu lou lai. Hin mu leng vang nom tho ta ve ta, sum ning tho ta ve ta. Instagram a mu leng na. Ahile hiche Instagram le Facebook bou bou na um in YouTube channel na hon lou ham? Ka YouTube channel a ka nei a na. Ya YouTube channel a ka view ka hao ji lou chu sum nong hi. Ka mu be lou ni ve bou ka mu na lai tu ahi tu lha kit le khun hung doh di ba ha chi bou hi ngai hi. Sum mu na dinga pha tho ham? Hiche reels na bol ho hi. Kei dinga hi YouTube a vang ho them, seng pela sei dinga sa va al bou sum um ha na. I Facebook ho a ko ti ahile photo a sum tam pe na, ba na reels a tam ta ko na. Long video ho, video sa ho a Facebook a sum kiti um kit lou to. Sa to kit lou na, mu a. I kei dinga hi Facebook hi ka man thei pen sum mu dinga na. Su pen na YouTube mi dinga YouTube pha kei dinga Facebook pa ya sum mu na. Kei dinga YouTube ha. Aum dan chu nanga hi kigot jong ngai lou, ga kijil jong ngai lou na. Na kisu dan na upload le kisai jing. Editing jong na kibol tho ham? Ka bol ji lou editing ho jong YouTube a ka them khat bol jep tei tei ngai a na. Kigot jep ngai a, Facebook a ka ti le kap chai chai le upload jong leng boi lou chu na va a na va. Photo ho jong ko. Photo va editing kha bol le mi nu bol doh ho ko ka bol le. Hichang chu views na mu na mu tho na. Mi lu bol doh a khu sum. Amasa pen a mi lu bol doh mana ka mu masat pen chu mi lu bol doh ho mana ka mu ya cha chu masa pen a chu. I dollar chu 134 ya cha dollar chu na Indian, US dollar a cheng khat chu eiho sum a 82, 83 bou ya na chu kuma chu. I tua hi US dollar cheng khat toh eiho sum 91 kibang ta chu kikhe ta chu kum khat kum ni sum hi vang na. I Indian sum a chu 10,000 le ijat ba tam ka mu a chu mi lu bol doh mana ka mu masat pen sum Facebook a. Min ei nu sa tara i gam le le va. Ale hitia na bol le le ji hi, na inkoten na ma lou ham, na nu le na pa ti hovel na inkoten na ma lou ham? Ei ma nge ve, ei pho pho jeng u na. Ei pho pho bang le phone ei selfie jong le, ka loi ho phone a ka kikah mai. Password ho khe dai lo ina bol kit tho tho le lak kit lou na. Alo in hei pi va tho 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 dinga ei pi doh hita. Ka phone nong sel ji u chu kitheng pela sei dinga i jachat pi va na lunghang uvin tin. Ei ha, i jachat pi u chu kin ko te lunghang hang jeng u va. Tho them them a ti mai ta kilom mo ai ka ti in tin. Ka bol mong chu mi bangin, hilou le graduate master chai lou le doctorate chai ho ahile tho a kichep lou dia na. Imacha ti lou dia hi tho a kichep hi. Na dongma pa na ma ji lou ham? Bol ta hi na ti lou ham? Ka dongma ho nong na ma va mi, ka dongma ho tong ka na kikhen sau sau ta tho dia hi. Kho na sa di lou, Saipi lam jot na jot jeng na. Uichat hap ka la ang ka sim hol, uichat hap ngai a hap di. Uichat na hap ngai a, a hap ding, Saipi a chi ngai a, chi ding. I vang min ka dei lou lam thil a hin post le, ka tol mang le kichai te a ka na sa ko na ka chi pi chu. I ta bai hap mang lou ka chi ngai a, ka chi hiang kei chu kho ka sa lou ti a. Khat chi ho them them da lum neo de ki hi lou. Ka nei de mai ho sem na lum neo de ka hi lou. Ati le, na reels ho ka na vet ji teng le na. Mi a lam le, mi a lam a le, a gu um lou tabang in tin a joi net net ji nang a hi mol kang tabang in na lam ji na. Hichi, ipi ti na kisa am? Kei hi lam kiti chu ka talent nong hi lou, bol long ka bol ngai lou na, ta ta hi. Hi bang a chu, kro kin bol a le tin ki bol le, i thep lou le langa, mi tu dan tin views ta min tin to, ti a chu ka hin bol hi in na. Ka sei bang a chu ei mi te hi, thil pha, thil hoi ka post le, ka channel a khu, ka page a khu, Naga history ka sei nong, Karbi history ka sei nong, ma cho khu, thugil ta ta ka sei views kiti ka mu lou. News ho nong ka thep ma hi bang a chong views som cha cha min na them ei tu comment nong ngei mo ka mu lou. Hi cho ka lam ho ai comment a nok mai ho ve ho se ni ma views tam ta ta ka mu bang a cho a bo income ka nei kit na. Hi chi ka ding a hi kho poi a. I khat min ei ho si hen nang social media an kam kit ei hong le ta te i lung hol di chu tho tho ta ta lama ho gel bang kit lou ka ti a kho ka sa lou ka bol ngai ki bol. Ei ding a chu ka income hoi po ni tan te ka ti a na. Ka bol na. Ale hitia reels ho na hung minthang jo apan in na, min program ho, function ho, abol ji teng ahin kou tho va, totna nei ding ahilou va le, alam ding, lasa ding, ti ho vel a, ahin kou na um tho vam? Keiho gam hi ti ho a kikou na khut chu um behseh lou na, koima nong eikou hih e. Ale na va hitia Instagram Reels ho ipi ipi ho na bol ti louvin adang na bol lhangpi, ipi na toh lhangpi am? Keiho, tulai tah hi dong ka bol lou chu nam le ma hi hoi ka thil a na, hi to hi nga. Saipi khu pi chu. Kei hi ti a le, pon jem kana theng thei, kana khong thei na. Pon jem ho dinga chu hi a ha poi, bet na hi le, hi hoi ko hi ni jong le, kitheng thei jeng hai ha. Tala pon ka khon ta lou, mi het thei masanga pon ho kana khon ji, pon jem ho kana bol ji. Kamtang ho kana khon, kana lhen ji, a tho kana bol ji. Thinglei bol ta ka ko. Mela Laipi me du pen ne ham nei ti go tham. Mela Laipi me na du pen am? An kam me ka du pen. Ale, tua na thil bol hoi na, nam jem na. Hiba hoi pipi na bol hoi, hoi lai lai na jo ham? Order tam tho ham? Um man ji lou chu kichai chet chet di ta. Mumbai langa, Pune langa ka thot kha a, ting le Kangpokpi, Keithelman, Guwahati, Lamka na. Moreh langa ka thot kha ta, Goa langa jong, Bangalore langa ka thot kha ta, tua Israel langa ka thot nalai di hi, hin order. Keiho gamla na hung kha ji tho vang? Kong kha lou he, kong kha lou he, nangho lang kong a kong nom kong kha lou hi vang. Ahivang na reels ho hi Assam sanga keiho langa kithang jo na. Chu. Nangho lang ho to social media a kana ha kihet pen chu, okay, yeah. Keiho lang ho to na kingai kha tho vang? Nangho lang ho to tam jo ve, to in chana chana hung long ji va na. Ka viral masanga jong keiho lang ka in chana hung long ma kingai keiho nangho lang ho na. Amin ho vang ka sei nom e, tua hi mi noise langa kimin chi kha na hi. Ma ho vang ka ga gel ka lungset a ka sei nom lou. Ho vang. Kol hon jong ahin hel tho ham ipi ti ham? Na chet khompi u. Kol ho hi khat le ni kal, ka la ha khat ei jol um thavai vang ei jol um behseh lou ti. Hi vang a, bazar dung ho ting ka che ting a hile. Ka video ho a ve kho hin, hin ho ji vang, video ka mu e ti ho te, sei vang, sei ji. Khat vei chu ka che a hile. Van jot na dukan te hin. Apuni tu bhal bhal video banai se na, iti ka kile ni chu ke jong chun. Hi ka ti a hile, ka mu e, ka mu e ti phat na chu. Kot para paise, moi laga video ka ti a hile, Facebook para paise, iti chun. Ka video chu, Garo chapang ho koi koi loi ham. Love is, then love is for you. Sleeping with mobile phone ta, big fan, big fan, iti va, dang ho na. Ja dang ho, hi het, sau sau ta chu tu a. Khat khat hin. Dang ho, kei ka ja ta. Ja dang ho la hi na. Pi a camera i cha hoi hoi hon i ga het pa hi na. Views te na ni bol di ba ha, ja dang la popular ba di ka nop lou. I mi la ang pha se kai ka ti. Yung khan to lang te la ja dang hon i he jong le ko ka sa hi a na to a ki khang to hi la ya. I het di ka nop lou. Tua sanga na hung khantou jot na ding le, tua sanga reels ho apha jo ding, min ha view jot na ding a ipi na bol am? Kei hin sei banga chu thil gon idea ang chu langa ka bol lou, ka ma to to, a pet pet na na. Ka thil geldoh ho ka bol ji bou hi a na, ti a chu ga gun ga gel long ka nei di ji ha chu. Abang kom le thingphung ana kal jin, abang kom le adung a vai nom jin. Hichi teng le hon nang le na changa hi, na phone mun hana na koi ana bol am ahilou le mi cameraman na kinei ve ve ji ham? Khatvei tere nam ka nua, ka sa a thingphung a kikhai na vang ho cha. Chapang ho ka kap sa hin, atam ja kei le kei kap hin na. Ka jong ho a viral in na, i, chom kha lva, 5 lakhs val a view pai in Facebook reels a ho. Iti ahilou lva, kum ho bou chu viral nom di a kei a. Iti dan ha tere nam kho khatvei hin tho te. A tho te thingphung kikhai di um lou la. Hilou la, la chu la. Oh. तेरे नाम, तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, हो जीवन अपना सारा सनम। Kan chu he. Tu le la ho la na het hou in na va, ipi ham khana, iti ham khana, nampi conclave na, nampi kihoukhomna, kihoulimna tobang um ding le, Thadou le Kuki chungthu ti ve na seinom tho vang? Ka sei ma chu ka het vang a hi na, kei chihna thepna neilou le, khailou gam tin khi da hi, ka seinom lou chu o. Ale, anom in, a kihou hi anom in, nang jong na hung viral che che ding, sum tamtah na hin mu a, in le lou na hin kisa, building phatah na hin kisa a, Facebook le Insta income a pat a, gari hoi tah tah na hin nei teng le, gari chu hin son lang na. Adang, hiche i kihouna ana ngailou a ding a ipi vailha nom le, seibe nom na nei am? Hiche ka kihouna ngai jouse chunga politics a kahung houlim hon hen lang, GFDI a kahung houlim nong le, mi tampin angaida diu, jong na um diu, adih sang na um diu ahin, angaida hen lang, ahin ngai nom hen lang, ahin ngaida diu ho jong le na. Hiche ngaidan ka sei mai mai bou ahin na, ti chu kei hi, ana lunghang hong, na ha lunghang hi, bilang hi chu kei mi bol thei ong kahi pon, mi ching mi thei ong kahi pon. Angaida ho chun ato to ham hi nei gel uvin lang na. Adih sa ho chun, angol a kimu ma dih khat nong asei doh tho ho ti no nei na pe uvin lang. Chu kahin sei nom hi. Ale nang hi na va, hiti presence of mind na nei na, thil aphat tu kitoh chen la ho jong na sem thei jin. Tua i kihoulimna na, online a i kihoulimna hi, mi tam den na ngai diu hin na. Hicha dingin i kihoulimna toh kisai in la khat hin mo sa o. Tuni lha phat in sermon toh ama chun la dingin ka kihou hon e. Ana ngai chai soh kei uvo viewers ho. Nang hi chom thit thit in tin na, chom in tin a revenue, a sum hi um man lou chu, hal khat, a lhom pen ni minute 2 minute 3 tobang bol le chun, sum na mu, na ha tam mu chi adi chu. Hichi keima business study kana bol a pat a kahin sei thei in tin na. Kipa mama e va tuni nang toh i kihoulim in anom mama in, na jong hung machal jing in lang, kasei bangin full moon, full house. Full house a nu toh. Pang chen a film na hin bol teng le ka number chu na nei a na. Hiteng le kijam man ten na. Ati le la, mangpha to le na va. Bye bye. Oh, mangpha. Bye.